Mwaramutse, uno muntu yambwiye ngo: "Semerera, wewe uvuga uruhande rumwe, nta capacité ufise, ureka gufana." Bon, uruhande rumwe ubu supposé ko hari impande zibiri canke zirenga. Okay, nawe reka ndakubaze: ugiye nk'akarore muri Afrika y'Epfo habaye apartheid, hari impande zibiri, wofana uruhe? Ugiye muri Amerika igihe Martin Luther King yariko agwanira ko abirabure batofatwa nk'abaretwa, hari impande zibiri, wari gufana uruhe? Ugiye mu Budagi igihe bariko barica Abayahudi, kigihe ca Holocaust, wari gufana uruhande uruhe? Ugiye, bon, ibindi bihugu vyinshi vyagiye mu atrocité, ufana uruhande uruhe? Mw'ijoro bateye umuntu ku rugo, abasuma bakamwiba, bakamubakira umugore, bakamwicira umwana, ufana uruhande uruhe? So nashaka uhitemo uruhande, kuko jewe ibintu mvuga ntabwo biri extrême nk'ivyo navuze, ariko jewe mvuga aho mbona umuntu yahohoteye uwundi, ni impande zibiri, c'est vrai. Wewe urashobora guhitamo gufana umunyagihugu ashoye akawa ntaronka amafaranga yiwe, ugahitamo gufana uwo muntu yamuririye amafaranga, ni kazi yako. Umunyagihugu ashoye ibigori, ANAGESSA ikabitwara ikabibika ntimuhe amafaranga, ushobora guhitamo gufana ANAGESSA, ni kazi yako. Umunyagihugu ariko arondera petrole, agaca asanga petrole yabaye monopolisée n'abantu bari ku butegetsi, bakaguma bagura ama V8, bubaka amazu muri za Saudi Arabia, umunyagihugu akagenda n'amaguru, ibiciro bikaduga, hitamo ubufana. Jewe mfana uwo munyagihugu yahangayitse, nsemera ko uwo munyagihugu yotunganirizwa. Umuntu agiye gusaba akarangamuntu, akerekana ya 300 basaba, bakayamuta mu maso ngo: "Mpaka uduhaye umuriyoni," ngo ataruko naho dosiye yawe izomara umwaka hano, hitamo kufana PAF. Je mfana uwo muntu w'umunyagihugu ariko arasaba ko bomuha ko karangamuntu kuri ayo mafaranga officiel, akipfira nabi. Umuntu agiye gusaba permis de conduire, umuntu agiye gusaba kiya kindi bavuze imparati y'imodoka, y'ipikipiki nshasha yazanye, bakamukoroga, bakamuha amafaranga arenze, sinzi we ko wofana abantu bariko baramukoroga, kubera ko wofana uwo munyagihugu yayirenganijwe. Iyo ni kazi yako, hitamo ushaka gufana. Umukobwa w'umwigeme w'umurundikazi mwiza cyane, okay, ndavuze ngo babe baragapfa, agiye muri Saudi Arabia, umubosi nkabona ariko amukubita amateke, amukubita hasi, amaraso akava mu zuru no mu jisho, hitamo gufana umwarabu ushatse, kazi yako. Jewe ntabariza uwo murundikazi ariko arahohoterwa. Umurundi w'umwana w'imyaka 12 agiye muri Tanzania kubera igihugu cifashe nabi, faut qu'on se le dise, abasungusungu baramufashe, bariko bamukubita ubufuni mu maboko no mu maguru, ntashobora gutambuka, hitamo ufana abasungusungu, ni kazi yako. Jewe nzotabariza uwo mwana ariko arahohoterwa. Which side are you on? Wewe ushaka kuba ku ruhande uruhe muri izo mpande? Hitamo, hitamo neza. Sawa, mugire Pasika nziza.